Embaixadór Repúblika Koreia iha Timor-Leste, Chang Ha-yeon, hala'o vizita kortezia ba Ajénsia Notisioza Timor-Leste, ne'ebé simu diretamente husi Prezidente Konsellu Diretivu Tatoli, Noémio Facão, hamutuk ho membru estrutura no ekipa jestaun ajénsia nian, iha sede Tatoli, Farol, Dili. Durante enkontru ne'e, parte rua troka hanoin kona-ba papél importante mídia iha dezenvolvimentu demokrasia, promosaun transparénsia no garantia asesu povu nian ba informasaun ne'ebé loos, kredivel no balansu. Prezidente Konsellu Diretivu Tatoli, Noémio Facão, agradese ba vizita embaixadór nian ba Tatoli, hanesan média nasionál iha responsabilidade atu sai ponte komunikasaun entre governu no sosiedade, no kontinua promove jornalizmu profisionál atu fó kontribuisaun ba dezenvolvimentu nasaun nian. Embaixadór Chang Ha-yeon hatete, durante akompaña notísia husi Tatoli no apresia esforsu Tatoli nian atu fó informasaun ba públiku no promove koñesimentu kona-ba atividade sira governu nian no asuntu importante sira seluk ne'ebé relasiona ho interese nasionál no internasionál. Iha oportunidade hanesan, Prezidente Konsellu Diretivu Tatoli, Noémio Facão, subliña, média iha papél estratéjiku atu hato'o informasaun ba públiku ho dadus no informasaun ne'ebé loos, hodi hasa'e partisipasaun públika iha prosesu dezenvolvimentu no fortifika demokrasia iha Timor-Leste. Parte rua mós ko'alia kona-ba relasaun amizade no kooperasaun entre Timor-Leste no Repúblika Koreia, ne'ebé durante tinan barak ona kontinua dezenvolve iha área oioin, inklui timoroan sira ba servisu iha Koreia Súl. Embaixadór Chang reafirma komitmentu governu Koreia nian atu kontinua hametin relasaun bilaterál ho Timor-Leste, no esplora oportunidade foun sira ba kooperasaun ne'ebé bele lori benefísiu ba povu nasaun rua. Vizita kortezia ne'e remata fotografia hamutuk entre Embaixada Koreia no lideransa Tatoli, hanesan sinál amizade no kooperasaun di'ak.